Enyaro pat penton goroman la kapor ya ka sacrament ba kuidam gaduan balong play. Enyaro pat penton goroman la kapor ya ka sacrament ba kuidam gaduan balong play. Enyaro pat penton goroman la kapor ya ka sacrament ba kuidam gaduan balong play. Ka purom hau pa badau kun hau min sim ba kuid kumba kan long ha ka ba mining kong kum chaminta pat barapor chinom la chinom amen. Hagagar Dengok Pa Bada Kun Ba Umen Sim Bakuit Amen. Kok Pa Jungi Uba Habane Kan Long Ka Baku Gagar Deng Jong Me Kan Wan Ka Ima Jong Me Kan Long Ka Mo Jong Me Ha Ka Kan Do Kum Ba Habane Do Ay Ang Imenta Ka Jing Bam Jongi Ka Bahala Ka Sni Ba Ta Ma Pya Ni Ya Ki Ring Kang Jongi Kum Ba Ni Ru Ni Ma Pe Ki Balas Niu Yangi Badwa Ke Lam Yangi Sha Ka Jing Ben Shoy Henry to palatya ni nagbas niu kuple ko Maria kabadam tagajinga ay utray udon bat palagar kuya pana badengi gintay batlagar kuya usop po jong pau jisu ko Maria buku kokwi jong ble taduay na kabanda jongi ginong pop menta bathakapor gajingya jongi amen ngangi ha ublay upa badon barbaro unong tau kapaneng baka kando Badha uji sukre sukun ba marwe junglu utrai jungi yau bala punna umen si bakoi yau bala kana kamaria te suti yau bala sha leben hapu Pontius Pilatus Lazar Panaya u ulaya bala debya u ulaher shaki paya hagas mi kabalai ulami patna kipaya ulagi ushapaneng ushong shakamon play upa badan borbaro Nangta unwan patan da sharya kabe imbat yaki paya ngangi thau men sim bakoi haga balang Catholic bakoi haga jingas loki requid yaki pop haga jingi pat kado bat haga jing embang jikut amen ko pa bam jikut ngatar wa hame ya kamen pat kasnam kamen same ba jing long play ukun ba I jong me or try ken rajo ni Jesus Christ ban ban biang na ka bandai ki pop chong ye pa chong ka birthday baro ka wei na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u to isne yagi batya ka birthday baro ka wei na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na marga jing sha shi tong ba gordit sa jong u Twist ni yagi batyo kapit thi bala kawai. na mar ko pa bam jikut kadarwa hame ya kamen bat gasnam kamen sem ba jiklong blai ukun ba I jong me utrai ken ra jong ni Jesus Christ ban ben biang na ka banda ki pop jong ni ba jong birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei Namarka Jun sa sito bakolit sa Jogu. to is ne yangi bat ya ka birthday baro ka wei
Kapabang chikut, Nadarwa hame ya kamen badgasnam. Kamen sem bajing long play ukun ba I e jome. Utrai ken rajo ni u Jesu Christ. Ban ban biang nagbanda ki pok ni ba jong ka birthday baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam guardian sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Kopa bamjikut nadarwa hame ya kamen badgasnam. Kamen sem Jingisynei-blei ukun ba I e jome. Utrai ken rajo ni u Jesu Christ. Ban ban biang nakabanda ki pok ni ba jong ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Namal ka Jesu si tomba kolit sa jong u. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Kapabang chikut. Nadarwa hame ya kamen badgasnam. Kamen sem Jingisynei-blei ukun ba I e jome. Utrai ken rajo ni u Jesu Christ. Ban ban biang nakabanda ki pok ni ba jong ka birthday baro kawe. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. Twist ne yagi batya kapit hi baro kawe. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Namar ga jingsha shidam bagordit sa jung u. To is ne yangi bat yagi papang ki bashidam. Goblay bakud, goblay badan var, goblay ba imjanam. To is ne yangi bat yaga birthday baro kawe. Goblay bakud, goblay badan var, goblay ba imjanam. To is ne yangi bat yaga birthday baro kawe. Goblay bakud, goblay badan var, goblay ba imjanam. To is ne yangi bat yaga birthday baro kawe. Kalidani jong ga Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka bakar soy na ka shade upa bang jikut. To is ne yangi bat ya ka birthday baro kawe. Ko Jingisynei-blei ka barong bakraw tam. Niya ro ya ka jinkraw jong me. Ko Jingis
Nei Jinglei ka Jingmaya Bapla Shanhang Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Umpol Bakar Soina ka Jingmaya Jonga Trinity Bakut Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Ba Omla Ban Shanhang Da Ki Priune Da Ki Angal Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Mi ka Jing Impat ka Jing Kamen Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Ba Kam Korbania ka Paneng Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Talong ki Kam Phalaba ki Jing Phalaba Ro Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Ba Gentho Bia ka Birthday Baro ka Wei Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba 1 year siya ka birthday ha ka Tur ka Tin Palawan Longdo Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Mi Nagatimong ka Tonu Tu Jisu Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Don Hapo ka Tonu Tu Jisu Pada Jingisynei Kam Tamya Kinongpo Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Don Ha ka Eucharist Bakut Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ha ka Baptisma Bakut Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Bentang Hok Yangi Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Simrang Ya ka Jingem Jongi Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba ka Thubiangi Kam Tam Ha Tamir ka Jingya Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Ayangi ka Jingem Ba Ne Junom Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Don Ring Ka Patni Haman ki Benta ka Jingem Jongi Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Ba Ya Yangi Na ka Ting Tu Jok Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Atyar ka Jingkala ka Bamut Kinom Po Pa E Donun Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Jingling Mo Gyang Ngalbat ka Jingbom Shemhang Kiryu Kui Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Jingbom Na Shemhang Ya Ki Jingmaya Utlei Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Basay Yang Ina ka Jinjin Char Baro Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Talong ka Jingsul Bat ka Jingkaman Chungi Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Bakot Yang Ina ka Jingsuda Sha ka Jingin Bashisha Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Bagenthu Byaparo ki Mati Jongu Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ko Pansnge Jongbaro ki Jingtao Utlei Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei Hagaba Baro Niyo Jingisynei Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Jingtingen Batyang Ya Kido ki Baling Amen Sim Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Jingkermen Kido ki Batu Jingkermen Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Jingjathai Kido ki Bashan Jenjar Nga Shanya Hame Ko Jingisynei Jinglei ka Jingpalai Na ki Klam Nga Shanya Hame Ko Snam Bat Ko Batui Na ka Donu Chong Chi Su Penlong ka Thame ka Jingisynei Yangi Nga Shanya Hame Ko Snam Bat Ko Batui Na ka Donu Chong Chi Su Penlong ka Thame ka Jingisynei Yangi Nga Shanya Hame Ko Snam Bat Ko Batui Na ka Donu Chong Chi Su Penlong ka Thame ka Jingisynei Yangi Nga Shanya Hame Lord Jesus, who is all merciful, who is all powerful, who always awaits for your children with an open arms, looking forward for the return of your children. Here we are, Lord, before you, coming before you with all the loads that we have in our shoulder, with all the pains that we carry in our hearts, with all that we carry in our minds, with all the burden that we carry in our physical body, in our soul. We come before you, Lord, and we place it right now at your feet. We surrender it at your feet right now, Lord. Take complete control over us. Take our gift, Lord, our gift of sadness, our gift of sorrows, our gifts of ailments and suffering. We place at your feet. We surrender at your feet, Lord.
We come before you, Lord, today, for we believe that you received us with mercy. You received us with love, and we believed. You stretch out your mighty hands upon us, and you bless us, and you touch us, and you heal us. Yes, Lord, it is you who have said in Psalm 107:20, He sent out His words and healed them, and delivers them from all destruction. Yes, Lord, let these anointing words of yours be upon us at this hour of grace. Let your healing touch flow upon all those suffering with different types of cancer, all those who are suffering with BP, all those suffering with diabetics, those who are suffering with fibroid, with cyst, those who are suffering from asthma, those suffering from arthritis, those who are suffering from pneumonia, those who are suffering from TB, those who are suffering from malaria, those who are paralyzed, those who are suffering from stroke, those who are suffering from hemorrhages, those suffering from Paul's uterus problem, those suffering from pancreas, back pain, shoulder pain, every types of pain, Lord, touch them at this hour. Let your precious blood flow upon every one of them at this hour. Jesus, Lord, we plead to you, we ask you, heal us. We ask you to touch us. We ask you to deliver us, Lord, at this hour. Jesus, Lord, we also seek your blessings and your peace, your love upon the broken families, upon the orphans, upon the widows. Jesus, Lord, may they experience your comfort. May they experience your consolation. May they experience your joy and peace. Lord, we seek your mercy upon all the childless couples. Have mercy on them, Lord. Touch them, Lord. Bless them with a gift, Lord. Jesus, look down mercifully their longingness and their desire to receive a baby in their life. And Jesus, Lord, mercifully look down upon all the students, those preparing for their exams, those weak students. Bless them with your wisdom and with your knowledge. Have mercy upon them, Lord. Jesus, Lord, deliver all the drunkards and drug addicts from their bad habits, Lord Jesus. Without you, without your help, they are helpless, Lord. They need your mercy, they need your touch, and they need your deliverance. Lord Jesus, bless all the abandoned children at this hour. Console them, Lord. Touch them, Lord. Cover them with your love. Lord Jesus, we surrender to you, the priests and the religious. Anoint everyone with your Holy Spirit. May all your priests and the religious work zealously for your kingdom, for your people. Lord Jesus, we ask your blessings upon all the benefactors of the Holy Redeemer Renewal Center Maplam, all those who are helping in one way or the other, financially, through their prayers, whatever they may be. Jesus, Lord, in return, bless them abundantly with all the graces that they are in need of, and bless them with more and more generosity of heart. Lord Jesus, we surrender them, their intentions, their desire, and their wants. Lord Jesus, once again, surrendering at your feet all the people, those who are looking for the job, all those who are looking, all those who are lying in the hospitals, those who are in the sick bed, those who are unable to go for the medical checkup, those who are in need of your mercy, those who are in need of your grace, those who are living with sinfulness, Lord Jesus, surrendering every one of them at your feet and consecrating them, everyone, into your loving heart and into the heart of your beloved Mother, raising all of them. And together with your beloved Mother and with Holy Mother the Church, we raise our voice to you, Lord.
Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. En jag roi au trai Jesu Christ, genom na genom. Amen.